Guys, masa ada yang komen slime-nya dicampur sama tanah? Oh my god, jangan dicampur ya guys ya. Kalau kalian mau slime kalian rusak silakan, tapi saran aku jangan dicampur karena itu bakalan ngerusak slime kalian. Terus kalau kalian sering kayak, "Kak, slime aku kok nggak sama kayak pertama kali aku beli ya," guys, kalian tuh juga harus pinter nyimpen slime-nya. Simpen di suhu ruang, jangan terlalu panas, jangan terlalu dingin juga. Kenapa? Kalau terlalu panas bakalan cair, kalau terlalu dingin bakalan padet banget gitu. Dan jaga kebersihan ya guys ya, cuci tangan setelah dan sebelum setelah dan sebelum bermain.